Engichilamalu egwatsuchi buda ndibgwai buda kage gari shen gichi su to da rufa Niger State mi dabo a mashen gichi suwa en gichi na oga lebe rufa shi na ekeji oji ebuwala jikin tamako bunu ganu na a ce support a ce kuji kana shashu a ce la kaya ya ibo adanu oga le na tula su da ne esosuwa na ga la kaya wono gbata la ya woyo a ci ga go shikafa ojo shikafa wanci na ke go shi ya ce lebe rufa da nan ekun ya jama'a ekun ya kamfani ji a cu ebo alaje kafa jiki na ke na ke foto ya sala no ekukulu na ekulu mi na no edu uchu na ke na oji na edu kuji ya do ya local government kawai ya ward by ward ya kun yo ma ke ward by ndi local government da kawai ya kun ya to lafu to dati to makwade zuye pata ya kun yo ya kun ya be cheapest price ebo je ka pa ni 400 naira ebo de lo mai ngi chocho ne gada na bu cho yiki wale ga bai shikafa ya rufa ya debe na don Allah ya fama na ta kin na ye go biya ya shikafa ga Allah jo enemy wa ga gbarufi na gaskiya lagu su sinaya iga ya fito gwamnati bi mai ito gwamnati waye biya an waye biya ebuno population ya gaga to gwamnati mate wani ga serve population ci obi na nge lato salary da gboro biya so ga ya fito gwamnati yi gbarufi ga sofa alal misali department na da organization do no ga da obo na dobo shanu ga da babe department ruwa e ma shu za kuke graduate to kan gbanu za kuke fi department bo amma go gutun wato 35 years a ci retire ro citi daga dan within 35 years za kuke samu kanta jun in save country na gbana yi di wato an jige tun ni da bo makaniki dabo e tun journalist e tun da nabi e tun loyan lati da no an ji shakafa kan to ka ba tuye tuye ci e tuye de tabayin gwa na yoga loga irin oga survive ni ono so me wa be gbaru fuji me wa be gbaru fuji me wa be gbaru fuji na ci mishi wallahi talaga ke tun gwamnati mai da lotu kami nan na biyejo mi je da to be tun gwamnati biya.